Tsikana mviyo, mviyo yo ibala djau, tsikana djau, tsinde djau, nadjoka na piscine djau, kati nadjoka mfaume djau. Yo ngwa ya dau. Ndrongo pvukao ngo imagine ho itswani. Haina ndrongo udjo imagine ho itswani, Mnyezi Mungu amba tsiunike garantie mdjo unika ze ndrongo izo. So imagine ho itswani basi. Hey! Fundi, اللهم أدخلنا الجنة. Tu es chaud là, والله. Oh là là. Oh là là. Fundi, non, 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 non. Oh là là. Wofu, hata mimi tsirindrindra swafi. Ye zungo zangu zirindrindra, tsisante. Hata tsiwahi tsidwandza. Oh là là. Tu imagines et je te donne. Sijui kama ngwelewa hadisi. Imagine ho rohoni haho. So imagine ndrongo ani huniko. Mngo unike direct. Oh, ya, ya, ya. ولهم فيها. Ngwawona wakati mwembe boye. Hindri, ما يدعون. Haina wadjo uzifikiri ho rohoni. يدعون, uzitamani na uzifikiri. So imagine basi unike. Ho rohoni u imagine brochette, itrilwa mna pilipili djau, halafu ihohwa djau, mabawa yake djau, ngutso imagine. Mabawa yao yake djau, yake djau. Halafu le salade like djau, like, ula ngo, يدعون, we ngo imagine basi. Salade like djau, halafu ye mfike djau, ho djau, ye mami, hau ye djau, ye madjoi yake djau, halafu ngamwandzo mayonnaise ke mbapvi titi, mayonnaise, itsike indji, halafu imagine. Halafu ye namna, ye jus, tsidjwandza ike djau, itsike madji madji, no itsike djau, tsidjwandza ike djau, halafu ne djau, ngotso imagine, wetimizi ho imagine, ngotso hantsiziwa zila wa imagine ho itswani. Fundi. Narendza tu harimwa ze aya zadungao. ولهم فيها ما يدعون. So imagine ho itswani, uwone uhantsiziwa wo hosoni mwao. Zindizo na imagine, c'est la même chose. We hata kudjarongoa, ukudjambia mdru unike. So imagine ho itswani haho, hadisi iza. Kudjamba uka mwandzo mfi, mwandzo mhogo. So imagine ho itswani haho, hadisi iza. Imalaika wasa wambiwa, uka uwo ha imagine ndrongo fulani, na mumuhali hadisi yo yali. Allah. Ya salam. U imagine, amwandzo mdrume hangu. Ah, u imagine. Mbewoni, utso imagine. Hadja ne mdrume hangu rikapvo masiwa kelila. Ridjiwa djibiwa. Sha tsidjwandza leo, yake djau, yake djau. Yake djau, yake djau, yake. Hii! Direct wone mdrume haho uhimila mba. Nde namna iyo weya. Ha! Uchange. Kwa imagine ho itswani bo mze. Merci imagination. Ndo tso imagine. Mwandzo mdrume hangu yake djau, yake djau, yake djau, ika ngarendo radjibiwe. Yake djau, yake djau, yake. So imagine ho itswani ya. يا لطيفا بخلقه يا خبير. يا الله. لهم فيها فاكهة ولهم فيها ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. Reza bo fundi yesheleze aya ridjo avancer. Ridjo waswili masuala matsanu yahe fikihi ke rimatso bo fundi. Salamun, ye salamu, yaani amani, la paix, qawlan, wo ndo mrongoo, min rabbir rahimi, udjo ulawana na Mnyezi Mungu ya dola uliyo wandru wa mbepvoni. Ishe aya iyo, سلام قولا من رب رحيم. Salamu na amani, iyo ndiyo Mungu yadjo doreya owandru wa mbepvoni. Na mwimagine aya iyo. Mnyezi Mungu ngu confirme harimwa Yasini uka, yeye ndedjo doreya salamu wandru wa mbepvoni. Ye uhureyo salamu ndo bo mdzadze. Tsi ndani. Tsi mbaba haho, tsi mdzadze haho, ndjamba mtrume. Mnyezi Mungu ndedjo doreya salamu mbepvoni. Mnyezi Mungu hamba, سلام قولا من رب رحيم. Ye salamu qawlan, wo ndo mrongoo wo, le parole, min, udjo ulawana, ar-Rabbir Rahim, Mnyezi Mungu mwendza rehma, yadore ya wandru salama. Ngawe mbepvoni, ngotsona pvo dju nuru yiunishiya. Wana ngawe mbepvoni bo mwanamshe, bo mwanamme ngawe mbepvoni hula. Ngorepoze urendedje, utsone nuru yiunishiya, ye nyumba udjuhe. Hodjuse matso uone wala Mnyezi Mungu. Pvala nguhuro salamu. Salamu alaikum, ya ahlal janna. Salamu alaikum. Wo ntsoka hura salamu. Wala Mungu, wii, tsimone. Imagine, Allahu Akbar. Wallahi, aya yinu c'est très touchant là. Salamun qawlan min rabbir rahim. Hayina mndru nandzihe aya iyo harimwa ye commentaire. Salamun qawlan min rabbir rahim. Ya, wallah, c'est très touchant là. C'est très, très touchant. Hayina mndru nandzihe aya iyo harimwa ye commentaire. Yandzihe, salamun qawlan min rabbir rahim. Bon, mndru nandzihe aya. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamu, salamu ya amani, qawlan, yo nde mirongowo, min rabbir rahim, idjo ndo lawana na Mungu, yereyo wandru wa mbepvoni, yado hamba, assalamu alaikum ya ahlal janna. Amani ne mwendeleye ninyi wandru mlo mbepvoni. Assalamu alaikum, apvo kuna udjo ambia wa alaikum salam, kuna udjo, kwa Mnyezi Mungu wo nde amani. Mnyezi Mungu ye madzina yahe yambwa assalam. Apvo kuna udjo amba alaikum salam. Ayi, kana ukiri. Ngodjo ka urépondre, ngodjo rudi udjo mbele wewe nda wandru ulo mbepvoni. Udjo amba assalamu alaina, ahlul janna. Salamu nazirendele, so wandru wa mbepvoni. Wallah, imagine. Ofu, imagine. Mtsumwambia nuka, imagine bo, ani ngawe mbepvoni, Mnyezi Mungu yado, hadja nguhuro salamu. Mwanamshe ngo pvala ngo ule urendedje uone nuru djusa. Salamu alaikum. Wala Mungu akaurila uliya, akahundra salamu. Ngali furaha. Ofu, wallahi, aya yinu yo ndo niplanisha swafi aya yinu. Aya yinu yo hundjiliza hata salamun qawlan min rabbir rahim. Salamu, amani. Yo nde mirongo Mungu yadjo dore ya wandru mbepvoni. Yawe. Oh là là. Quelle chance, quelle chance. Fundi, narendeleze aya zadunga. Sha namtiniye j'aime spécial aya. Hayina mndru yandzihe salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Allah. Fundi, avance rendelee sheleze aya neze minuit. Avant nedjendelea ze aya zadunga apvo. Ngodjuo, raha nedjendelea ze aya zadunga apvo. Amtsumuzisani mna imagine, mnambiye watukufu. Eka hutsoona ministre, hatsobala le garajo haho, hau hauono ndzia na himi, haura salamu, ministre. Hapva ntsoka uziya le gari bahi ni hulauliye, wandru walo pvala. Ha? Wo udjuwa ministre djao? Ayo, lelo nlauliye ni wakati. Imagine. Hau eka utsoambilwa ukana, wo ministre, hau président. Wala mndru djo kenda ho mshana ni masihu haswani diyare. Botasa swani mbahuma. Sha eka utsoambilwa ka président haulauliya uriya salamu, wandru walo pvala. Ah, président himi halauliya woyi. Aye, oui, président haka humra salamu. Angalia namna kudjisa. Hau fundi waho, pvanu beshwa fundi. Beshwa fundi Djibril, fundi waho. Eka utsoka ntsi ndauno wandru waho ngamhadisiyo pvala. Wishe telefoni isone, ewono, oyi fundi. Non, c'est vrai, apvo nipara nilauliye. Imagine namna kufura, oyi fundi. Yani, ololo pvala, nikeni mlauliye fundi. Zo kweli, nikeni mlauliye. Badi iwe na bahati fundi ya uparaka. Wo mndru fundi ndami normal, mndru simple. Wo ndami mndru simple, ndjoka udjuwa pvanu nende ko mshanani. Eka mtso hulauliye namna ukudjili. Hau hutsoni wona ndani. Wallahi, ngapvo hata wadzadze pvoko wotso lila. Ngapvo ndo pvoko utsoni hesili wandziani, ngapvo kulila. Ngapvo hata pvoko washindi wotso beza wandjia, wafanya kale. Wafu, wafu. Ay, Allah, swebra, swebra. Ewa, samahani ba ila nde ambiance. Ila nde furaha nakane. Ewa, oui. Ifuraha mndru akokani, hata mndru, mradi waza kabala wala tsi mndru mmaho. Hodua za kata wala tsi mwana, she furaha. Ngapvo kotso nono ndzani mradi so lila djao. Ila nde furaha, yala nde mahaba. Ngapvo kotso na mndru wala, utso na mndru mdzadze, wono mndru wala fundi. Bo, wala fundi, e furaha loni yo handjia zingara. Bo, alhamdulillah. Ah. Wangu tsamba calme, calme. Ah, ok. Calme, doucement. Doucement, doucement. Doucement, doucement. Calme. Ah, ok, fundi. Ah, et ça va. Alhamdulillah. Calme. Doucement. Imagine. Mnyezi Mungu yado hudja ye ura salamu. Ye hulauliya uhaho. Ye aya yinu, wallahi yo, c'est très dur. C'est très, très, très touchant. Imagine Mwenyezi Mungu yado hudja waye, ye ura salamu, ye ulauliya. Mungu ngudjo ya ulauliye, ya udjuwe hali, ingawedje. Yapvo c'est bon. Ah, bo c'est bon. Ze ndrongo c'est bon, c'est bon. Ngolondro, ah, mlondro. Mdrumaho ze ndrongo c'est bon, c'est bon. Ze ndrongo c'est bon, c'est bon. Andzo kahura salamu ni hulaule. Ye ulando, ule Mwenyezi Mungu. Mdrumaha, pveza udje, Mungu, Mungu nilauliye. Mdrumshe hapveza, ba Mungu ngunilauliyo. Mdrume harambiyo. ربنا ولك الحمد. Mwenyezi Mungu ruhimidiya. ربنا لك الحمد. Wallahi, c'est très touchant, wallah. سلام قولا من رب رحيم. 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 اللهم ارزقنا. اللهم يا رب. اللهم ادخلنا الجنة. اللهم ادخلنا الجنة. اللهم ادخلنا الجنة. اجعلنا من أهل الجنة. يقال لهم: السلام عليكم يا أهل الجنة. اللهم يا رب، يا رب، اللهم ادخلنا الجنة. Ya Rabbi, ritiye mbepvoni, udo rambiya, ngasi mbepvoni, udo rambiya, "Salamun alaikum ya ahlal janna." Redjuse matso rehwangalie, Allah. Oyi Mungu nde undrosa. Allah, اللهم ادخلنا الجنة، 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 يا رب. يا رب. اللهم ادخلنا الجنة. يا الله. Haya, fundi na ravance. Sheleye, ridjo wahiri tafsiri zila aya, ngeridjo hudja harimwa ye point ya pvili, yaheze minuiti zahe masuala yahe fikihi kayiri matso. Yahe masuala yahe fikihi kayiri matso. Ewa, na rendzatru. Mwenyezi Mungu ngwelezo, hasa, kurambiyo ubangweni kiyama, ngurongozo wanadamu piya. Ika Mungu hasa hamba zila. Mwenyezi Mungu ngudjo ka urongowa yambe: وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Pvale Mungu hasa fumbuwa wandru wa mbepvoni mbangweni kiyama, izo wadjo kenda wahundre ne ze ndrongo piya. Heni udjo enda mbepvoni, heni mndru wakatule roho. Nguna ntreyo, nguna ntreyo. Katile ze roho zahenda mndru. Ya Rabbi, nguna djile nda mwazela dha izo. Mungu hasa ngurongozo wandru. Katile ngudjo hamba, وامتازوا اليوم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Namdjitenge, namdjivure, écartez-vous, à côté, أيها المجرمون. Nyi wandru wayi mabandi mwambilwa mswali mwatsu swali. Mtowe swadaka kamdjaka utowa. Na mfunge tumu kamdjaka ufunga. Msome Kur'ani kamdjaka urendadje. Mkaudodeyo wandru wa dini. Na watsesheya na warenda tsihindri. Mwambilwa mtubiye kamdja tubiya. O wandru wayi wafanayi wahisanayi. Il faut écarter ici à côté. Na wavurwa wadje côté hundjao. Oh là là. Wakati wanadamu bangweni kiyama ni mndru dja para, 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 yero. Ambilwa ya, na wavurwa wadje côté. Oh. وامتازوا اليوم. Namdjivure à côté nyinyi. Mtsodjo kahenda harimwa mbepvo ne ze neema. Namdjivure, écartez, namdjivure. وامتازوا اليوم, leo, أيها المجرمون. Nyi wandru wayi mwakotsimba kufuru na mawondo tu. Kamwako pvendza dini ya Allah, kamwako fanya ntrongo za dini, be ubandi na maaswi na kufuru. Namdjivure. Kati yo wasa wavurwa, wandiso djivura. Haina mndru wandiso vurwa. Wandru mndroni, na watsengelehu, na watsengelehu. Wakati wandru wa mndroni ngwadjo undjiliwa pvwadzima piya. Piya, ngwa undjiliwa wa côté ndzima. Yo duniya. Ika Mwenyezi Mungu hamba, وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ye malaika wandiso vurwa wandru wa mndroni ngwa undjiliwao. Yo mferi. Ye aya iyo Mungu yahamba, وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Watru wayina wavurwa à côté wahime place, wadje wabaliwa groupe, groupe hwenda mroni. Iya, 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 iya. Wandru wandiso vurwe mirondo, wandru mroni, wavurwa, wadjaziwa, wahimi wendji, wendji hata. Ngwa wendji rahanu wandru wa mbepvoni. Yewa. Wadjoka wendji, wandru wa mroni. Bofu, wandru wadjoka uka mroni. Wao ngwadjoka 100 fois plus, 100 fois rahanu wa mbepvoni. Ndjamba deux fois, ndjamba quatre fois, ndjamba 10 fois, 100 fois. Bofu, wandru wadjoka enda mroni, mroni, wao ndo wendji swafi harumwa wanadamu. Ra wanaume, ra wanawashe, wendji. Basi eka isa wavurwa, walo bangweni kiyama wandru wa mbepvoni waoneha wandru mbapvi titi. Ha, ndo wadjoka mferi. Wa mbepvoni tsa wala hula. Owa mroni huono watsorenga ye 90 pvo bangweni kiyama we 80%. Ndo wakati udjoka unia mferi. Owa mbepvoni tsa wala hula. Ha, 20%. Au 10%. Ye 90% uono. Peya. Ye duna ila, wala ndo wa mroni. Oh! Badi wendji, وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Basi eka isa wandjiliwa, ye duna iyo. Mwenyezi Mungu ngudjo amba, ألم أعهد إليكم يا بني آدم. Ngasi harumwa ze aya za Yasin. Ewa, ndeze aya zinu Mungu adjoka urongoza ndo bangweni kiyama. Izo ndeze aya, ngende darasa le, mroso mafundi ngasi, ndeze aya. Mungu yadjoka urongoza wanadamu bangweni kiyama. Mwenyezi Mungu ngudjo ambia wala wandru waundjiliwa, kungwa wendji swafi. Mwenyezi Mungu ngudjo amba, ألم أعهد إليكم يا بني آدم. Ye pvanu ndjarenga miadi, ndami nanyi bo wanadamu, raha mwedjenda duniani, wakati nakahumbehani duniani, naumba Adam, natowa ze roho zahanyu, harimwa le dingo la Adam, tsirongoza ze roho izo, tsamba mdjoka humvelehani duniani, mwende mwaniabudi, mtsikubali shetwani hamuhadayani, mbabanyu Adamu hadja, hatolwa mbepvoni, tsirudi tsimwambia, tahadhari shetwani, إن هذا عدو لك, weye adui waho shetwani, na yeye ni mdrumshe waho, wawe adui shetwani, ye adui waho, ye adui wahe mdrumshe. Mwenyezi Mungu ngudjo amba, ألم أعهد إليكم يا بني آدم. Ye pvanu ndjamwambiani miadi raha mwedjenda duniani. ألا تعبدوا الشيطان. Mtsende mwabudiya shetwani. إنه, hauka hakika shetwani uwo, لكم عدو مبين. Ohanyu dju, wo adui muhuu swafi. عدو مبين. Wo adui muhuu. Mwenyezi Mungu ngudjo ambia wandru, ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. Na mwishiye Mungu waye nde wambo, apvo kweli ze ndrongoo ngizo ndziro. Mungu atsolaguwa, ولقد, yani ça veut dire hakika, yo hambwa décret, yo itini ya tashdidi, le kwamba shadda, shadda, ye لقد, yo hama inna iyo. ولقد, yani yo hambwa formation avec force. ولقد, hakika, أضل, hapoteza, منكم, harimwa nyi bo wanadamu, na nyi madjini, جبلا كثيرا, wanadamu wendji. Ha! Mungu ngudjo hamba uka badi mpoteya wendji. Badi wendji nyi mwapotezwa ni shetwani. Wanu piya wandru wapoteziwa. أفلم تكونوا تعقلون. Mungu ngudjo hamba, e pvanu kamdjakana akili. Ye duna inu piya nyi kamdjakana mba réfléchissement. Ha! Yapvo kweli situation ngi ndziro. Eka Mungu waye ha confirmé uka kweli, o wandru mroni ngo wendji swafi. Apvo yo hambwa tsi nyangu. Mungu kadjamba uka, pvanu nganyi sawa sawa. Hau bese pvanu Mungu ngudjo hamba, badi nganyi wendji wandru wa mroni. Iwambo Mungu waye, sha tsi ndami, udjo amba ufubese kutsuona ndro, udjo namba kamba ufubese kutsuona ndro. Bangweni kiyama ndrongo wendji. Udjo amba sha pvala bese kudja uno wa mbepvoni namna waliyo. Hau udjo amba bo ufubese kamera ketsuona. Bo udjo amba bese ntsuona ndro. Yani hama ntsuona. Sha uwo Mungu nde utiye confirmation uka badi nyi wa mroni nganyi wendji. Ha, badi shetwani hapoteza wendji swa. Wanu piya wavurwa hu, wandru mroni. Aïe, aïe, aïe. C'est très dur. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. أفلم تكونوا تعقلون. Eka mdjakana akili, kamwaka ushelewa tubia. Fundi, endelea ze aya zadunga. Ishele ridjo wahirizie ureleze mbapvi masuala matsanu ya he fikihi keri matso. Ndjaharaya. Sha ngaritimizo ze aya zinu, lazima ba, tsi nde Yasini pia. Nde ze aya zinu Mungu yadjoka urongoza wandru banguni kiyama. Ndizo basi. Fundi narende. Avane djenda. Fundi avance. Raha nedja avance, ndjo nisamihi. Raha nedja avance ye aya idjoka udja pvanu avance. Apvo ni Mungu yasamba, أفلم تكونوا تعقلون. Yeka kamdjakana akili. Raha nedja avance. Apvo ndzo nimwambiyeni bo watukufu kana. Heni sa nimwambiyani bo wanashe hatru. O wanaume, wao ngaridjuwao. Nimwambiyani bo wanashe hatru. Mndru yatsiparo kubali. Ba ngapvo mwanamshe yakanuzisa suala. Uka bo fundi eka mdrume hangu hamba nitire mafoto hawazi, nifanye mna video hawazi, nimbeshe, yewe nde mdrume hangu. Eka ndjafanya ngudjo nika twalaka, ngudjo ndrantsi ba nge hule, wandzo adjibiwe ni fendjao. Amwandzo nirépondre mna suala wo. Après nendeleze aya. Eka timizi ze aya nge ndja rumeza he fikihi. Eka timizi aya.